khua ayŏng adơi hlăm čar Dap Kơdư, hlăm čar Siam, laih anŭn hlăm čar Amerika, ană čư̆ čhiăng Dêga drei. Snăn. Anai hĭn kâo hmâo tơlơi mơyŭn hlăm mđung êwa angĭn lăn mrâo, ti mrâo anai, drei kăp hmư̆ hlăm êwa angĭn anai. Snăn anai hĭn kâo ăt hmâo mơnuih hmâo ayŏng adơi čang êmuh tơlơi anai. Lĕ si ngă ñu čang tơlơi êmuh anai kâo kăn ƀu thâo mơ̆n. Lĕ anŭn dŏ ih čang ih êmuh dŏ phung ayŏng adơi. Ok. Bơni ih lu, hrơi anai či hmâo mơnit mông kâo riăng čang êmuh ih hăng tơlơi đaŏ. Yua dah tơlơi anai lĕ, ƀơi lŏn ala anai lu tơlơi đaŏ. Ñu laĭ tơlơi đaŏ anŭn tŭ, anŭn tŭ, ăt čăk mơ̆n. Si ngă tui ih ƀuh tơlơi anai? Snăn bơni lač jăk ih dŏ adơi adih, laih anŭn ayŏng adơi, tơlơi êmuh anai anŭn jăk yơh, tơlơi tui si tơlơi êmuh, anŭn tơlơi đaŏ anŭn tŭ, tơlơi tŭ, sĕ či tơlơi đaŏ. Yua laih tơlơi êmuh anŭn ƀiădah tơlơi wĭt lač anŭn ăt hmâo mơ̆n tơlơi klĕ biă. Snăn hĭn Khua Yang Aê Diê kơnơ̆ng hmâo mă kơnơ̆ng sa čô Aê Diê yơh. Jih jang Aê Diê pô hrih mjing tŭ mlan jang hrơi ñu yơh. Ƀiădah tơlơi phung mơnuih či dŏ tơl anai. Đa đạo học, đa Công giáo, đa là Phật giáo, đa lĕ đa kơkuh rup krah. Snăn Khua Yang Yêsu laĭ kâo jing êlan tơlơi hơdip, tơlơi hơdip. Amâo mâo pô nao kơ Ama kơnơ̆ng hăng kâo yơh. Jing kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, lĕ đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê pô rai lĕ. Laih ñu djai laih ti kyâo bi kal lĕ kơbiă laih, lŏ hơdip laih. Laih lu arăng čih hlăm hdruôm hră anŭn. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp, ăt ñu čih mơ̆n, hlăm hdruôm klei kơdrêč anŏ 88 anŭn, snăn, 90 anŭn. Hmâo mă kơnơ̆ng Aê Diê yơh, amâo lĕ yang kă, yang kơ anŭn, kơnơ̆ng Khua Yang Aê Diê pô jing dŏng yơh. Snăn dah hlơi pô đaŏ kơ ñu anŭn, kơ Khua Yang Yêsu Krist anŭn, drei srăng hmâo tơlơi bi mtlaih. Ƀiădah amâo mâo đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, amâo mâo tơlơi bi mtlaih ôh. Snăn. Dŏ anai ñu hmâo tơlơi phiăn laih, Yuăn pia quyết định laih. Ñu hmâo tơlơi tŭ ư laih, arăng čar arăng đăm laih. Amâo lĕ đaŏ anai tŭ, đaŏ anai tŭ ôh, amâo mâo, tơl anai amâo mâo tui ôh. Snăn sa Yuăn pia dứt khoát, amâo đaŏ anai tŭ. Tơl kâo bơni lač jăk ih, laih anŭn dŏ đa lĕ ih čang. Ok. Bơni ih lu, ih hmâo lač krăn sa. Anŭn anai kâo kiăng êmuh ih anai ñu tơlơi anai anai, ih găn lu yơh, ih jing sa čô pô khŏm tô. Yua dah ană mơnuih rơlan anai lu laih, hăng tơlơi đaŏ, ñu lĕ đaŏ Công giáo tô, đaŏ Phật tô, ăt tơm ak mơ̆ hiam hă. Pô pơhiăp pơtô hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn anai, tơl dua anai. Hlăm tơlơi đaŏ. Hră mơkŏn. Ăt đaŏ jăk mơ̆n. Ƀiădah tơlơi nao pơ hră lač hrơi amâo jăk. Kơnơ̆ng Ơi Adai kơ tơlơi jăk hiư̆m pă tơlơi anai ih ƀuh? Tui si tơlơi ih êmuh anŭn lĕ anŭn wĭt, lĕ wĭt ña kâo, lĕ anŭn kâo hơi ih, anŭn Yuăn pia kâo hơi anŭn. Lĕ wĭt êmuh anŭn kâo čang wĭt lač. Snăn tơlơi anai ăt laih mơ̆n. Yuăn pia lĕ tơlơi kiến thức, ñu pia quyển sách kiến thức là ñu pia thế gian. Lĕ ñu pia anŏ tơlơi ăt hmâo tơlơi jăk mơ̆n, siam mơ̆n. Snăn. Ƀiădah hmâo mơ̆n anŏ kơ msĕ si hdruôm hră mơkŏn tơlơi, tơlơi jĭt lu yơh. Msĕ si tơlơi mrâo mrang jăk anai ñu lĕ arăng laĭ sĭt. Sĭt. Dua anŭn. Ñu ăt djŏ mơ̆n, lĕ dua anŭn sĭt. Ƀiădah msĕ si Yuăn pia lĕ kiến thức, có sự khôn ngoan. Ñu Yuăn pia khôn ngoan anŭn, tơlơi jăk siam anŭn, kơ yua dah tơlơi čih hdruôm hră lĕ amâo mâo djŏ mơ̆ng Ơi Adai ôh. Yua dah mơ̆ng pô dlô mơnuih. Tui anŭn mơ̆ng pô dlô mơnuih, pô mjing. Yuăn pia pô tác giả anŭn. Mơ̆ng mơnuih, amâo djŏ mơ̆ng Ơi Adai pô ti dlông ôh. Ƀiădah hdruôm ñu pia hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ, ñu tơlơi phrâo hiam, tơlơi jăk. Lĕ anŭn jing mơ̆ng Ơi Adai pô ti dlông, amâo djŏ mơ̆ng mơnuih ôh. Tơlơi tác giả anŭn mơ̆ng Ơi Adai, amâo djŏ mơ̆ng mơnuih ôh. Snăn yơh msĕ si hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ, Klei Bi Mguôp Hđăp ñu mâo 39 hdruôm anŭn. Tơlơi anŭn jing Ơi Adai ñu hưn êlâo laih, lĕ lu khua pô hưn êlâo. Tơlơi hưn brơi kơ Anak Ơi Adai rai tơl anai. Rai tơl anai. Jing bi čĭt laih. Ƀiădah lĕ yang ta tơlơi truh anăp, ñu amâo thâo, ñu amâo thâo, wơ̆t ƀing ta, ƀing phung drei lĕ ngă jăk, ngă siam, pô anai dih anai, ƀiădah lĕ ñu amâo mâo ôh. anŏ Khua Yang Yêsu Krist ñu mâo mơ̆ tui yơh. Snăn sa čô tơlơi cái sự khôn ngoan từ con người, đó không phải là từ Đức Chúa Trời, mơ̆ng djơ̆ mơ̆ng Aê Diê. Anŭn sa čô tơlơi Aê Diê blŭ, jing tơlơi sĭt nik. Kơnơ̆ng mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông. Snăn lah kâo bơni kơ ih, ih ƀiă ta đa đa nit tơ čang lĕ. Anŭn bơni ih lu, khŏm pơtô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơpul kơmơi tui duah, tui sem lu kơ ană ƀôn sang ta mơnuih hơdip lăn tơña. Ƀing thŭn tha anai ñu ƀing khŏm pơtô, lĕ tơ̆ng ƀing tơpul đaŏ ñu thâo lu tơlơi anai. Pơ ƀing mơnuih phrâo đaŏ lĕ, đa 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 1 thŭn, đa čô blan tih ta phrâo mŭt tơlơi đaŏ. Anŭn anai tơlơi anai kâo tơña, tơlơi anai tơlơi mŭt kơ tơña ih, tơlơi anai kơ kiăng ih tơlơi čun, brơi kơ ană ƀôn sang tar ƀar mơnuih, brơi thâo lu tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ñu tơña, ñu tơña kơ kâo anai, lĕ tơ̆ng kâo kiăng tơña kơ ih tơ̆ng, hăng tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo. Anŭn ñu lĕ arăng lĕ Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, Yang Hiam. Klâo ñu Aê Diê ƀơi prŏng. Aê Diê Ama hă, Aê Diê Ană hă, Yang Hiam klâo ñu anai, hlơi prŏng kơ ñu. Anŭn rơkâo ană ih tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta hmư̆ tơlơi anai. Snăn ană hlơi prŏng ñu. Bơni kơ ih, snăn, tơlơi ih mŭt anŭn tơlơi lŏ wĭt laih anai, tơlơi anŭn ăt ƀu djơ̆ yơh. Či tơlơi kơ ih lui yơh tui anai. Ai lui yơh. Anŭn jing sĕ si ta ñu tơdah ñu mâo hrăm ñu mâo thâo, tơdah ñu hrăm ñu thâo yơh. Ñu anŭn yơh arăng hĭn lu phung ta lĕ ta, đa mục sư prŏng, đa lĕ thầy truyền đạo prŏng, đa lĕ phung kỹ tru prŏng. Snăn. Anŭn abih bang ta lĕ mơnuih, ta mơnuih yơh. Ta mâo mâo pô prŏng hĭ ôh. Snăn mơ̆ sĕ si Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, Aê Diê Yang Hiam. Ñu tlâo čô yang. Tlâo čô anŭn jing, biă dah Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, Aê Diê Yang Bơngăt Hiam. Biă ñu lĕ tập trung sa bruă anŭn. Mơ̆ng ñu lĕ mơ̆ng ñu mơdơr, ñu mơdơr hă mâo mâo pô prŏng ôh. Biă dah Aê Diê jao bruă kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tal hlâo lĕ Aê Diê Ama pă mă bruă. Lĕ Aê Diê Ama, Aê Diê Ană mă bruă. Lĕ Aê Diê Ană, Aê Diê Yang Bơngăt Hiam. Ră anai Yang Bơngăt Hiam yơh mă bruă. Snăn drơi ƀuh pă pŏk hơdrôm hră tơlơi bruă hiam. Anŭn biă mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist pô čih laih. Snăn. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu laĭ anai. Ƀiădah Aê Diê tiŏ rai ană ñu. Lŏn ala anai. Lŏn ala anai. Anŭn yơh, laih ñu djai, 30 hrơi tlam mlam, laih ñu dŏ. Mă 40 hrơi mlam ñu wĭt kơ adai. Ră anai kâo wĭt kơ Ama. Kâo wĭt kơ Ama. Snăn ñu wĭt kơ Ama si ngă. Kâo kơ Ama, ih Yang Bơngăt Jăk. Snăn. Biă laĭ ñu laĭ čă, ƀiădah Ama prŏng hĭn tơ kâo. Ƀiădah jih jang tơlơi mơyang hlăm lŏn ala, tơ̆ng dê, Aê Diê jao ră anai, Ama ñu jao laih. Snăn. Anŭn sĕ si Khua Yang ñu wĭt kơ adai. Wĭt ti dlông. Laih anŭn mâo Yang Bơngăt Hiam dŏ mă bruă anai. Anŭn jing tlâo čô yang anŭn ñu jing sa. Ñu sa tơlơi mĭn, sa tơlơi khăp, sa tơlơi kiăng. Biă laĭ bruă ñu mă, ñu mă bruă phara phara. Mĭn dê. Aê Diê ñu phara mă bruă. Tal hlâo laih či laih. Ƀun mă dơ̆ng kơ, tức là 39 sách, či laih biă. 39 anŏ hơdrôm anŭn jing Aê Diê Ama pô mă bruă. Aê Diê Ama pô čih anŭn. Pô mtrŭt, pô brơi čĕ anŭn. Yuan biă tác giả anŭn. Ƀiădah pă pŏk hơdrôm hră tơlơi bruă hiam anŭn jing Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn adôk 20, anŏ, năm hơdrôm anŭn jing Yang Bơngăt Jăk mă bruă. Jing kơnăp ñu. Snăn sĕ si, ñu mâo tơlơi, ñu mâo tơlơi kơp ñu, kơp ñu, snăn ñu mâo gưl ñu. Anŭn yơh, Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, ñu jing sa. Ñu sa anai, ñu mâo mâo pô prŏng, mâo pô điêt, ñu ƀiă laĭ, tơlơi jao bruă, quyền là quyền Khua Yang Yêsu Krist, ñu ƀing pŭ. Ñu mâo ƀuah anŏ Aê Diê Ama, Aê Diê Ama kăn ƀuah Ană, laih Ană anŭn kăn ƀuah Yang Bơngăt Hiam. Laih jih ti ñu anŭn ƀuah. Yang Bơngăt Hiam lah, Yang Bơngăt Hiam lah, jing ngă yang Aê Diê. Ngă Aê Diê. Anŭn ră anai, tui si tơlơi ih mŭt kâo anŭn, laih anŭn lu phung anŏ anai tơlơi lŏn ala anai. Đa, ñu laĭ, kơ yang ia, yang čư̆, yang boh tâo, đa yang anăm mŭt anăm hra, đa yang pŭt yang sang. Dŏ anŭn đa yang sat ñu ƀing suai drơi. Yang sat anŭn mâo mâo jăn. Kơnơ̆ng mâo jăn Aê Diê. Jăn Khua Yang Aê Diê pô Krist anŭn, mtŭ mlan yang hrơi pô čih lŏn ala. Mâo mâo yang kah yang kơnơ̆ng sa Aê Diê. Khua Yang laĭ, kơnơ̆ng mâo sa čô Aê Diê. Ră anai hĭn. Tui si ñu blŭ lăm tơlơi sa Timôthê, pĕt 2 lăm 5. Aê Diê jing ti dlông. Hlơi pô grăng Aê Diê, jing Khua Yang Yêsu. Ih, anŭn yơh. Yua Aê Diê wa mơnuih. Khua Yang Yêsu Krist ñu ƀu, ñu tơkrah. Ñu yơh ƀu grăng. Drơi tơkrah hăng Aê Diê laih anŭn hăng mơnuih. Anŭn yơh, sĕ si Krist jing Yang, Yêsu lăm mơnuih. Tơdah amâo mâo Khua Yang Yêsu Krist, drơi amâo dưi ôh. Anŭn Khua Yang Yêsu Krist ñu anai. Kâo jing êlan, tơlơi hơdip laih kơ hơdip, amâo mâo pô nao kơ Ama kơ kâo yơh. Snăn hĭn hrơi anai tuč anai. Lu tơlơi ƀing čuai. Đa lĕ thâo ƀu ƀuh. Đa lĕ mư̆ pô anai, đa mư̆ pô adih. Snăn drơi đăm đaŏ ôh, drơi đăm đing ôh. Mơ̆ng kơnơ̆ng Khua Yang Aê Diê pô, tơlơi lŏ hĭn jing hrơi, lŏ hrơi tơlơi lŏn anai, ñu mâo lu mta tơlơi truh, tơlơi lăp lăng ngă. Anŭn biă, hăng lĕ lŏ dlưh lŏn, lĕ angin bŭ, ƀôn lan tâo anai, ƀôn lan tâo adih pơblah, tơdah ih mư̆ hĭn anŭn, ih srăng kăp răng, tơdah tơmâo kăp răng, lĕ drơi jing ai mang. Anŭn jing tơlơi truh hlâo, ka ƀuh truh hlâo tơlơi Khua Yang ñu blŭ ih hlâo laih. Yua anŭn drơi ƀuh lĕ Aê Diê ñu mâo tơlơi mơyang sĭt. Jing drơi ƀuh ñu tơlơi, anŭn jing êlan tơlơi hơdip tơlơi hơdip. Lĕ jih jang hăm tơlơi lĕ đa khoa học đa tŭ anai adih, arăng nao pơ jŏn mâo mâo tơlơi hơdip ñu kơ. Anŭn kâo ăt ƀơi ƀing ñu čăk Aê Diê, lĕ lŏm kơ jih jang phung ayŏng adơi met wa, ih tui mŭt anŭn, anŭn kâo pơjưh tơlơi anŭn. Amen. Ok. Bơni mơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmâo hmư̆ laih, mơi hmâo tơña kơ pô khua pơtô, laih kơ pơblang kơ ană ƀôn sang ta. Tui ră anai hmâo tlâo tơpul, rơmơi kơ mă bruă ƀơi anih čar Thái Lan, Jrai News Free, laih dơ̆ng ƀôn, kơ ih ƀai. Êđê Mrăk News. Êđê Mrăk News. Lŏn Mrâo Dê Mrâo. Lŏn Mrâo Dê Mrâo, hmâo tlâo tơpul kơ mơi mă bruă anai tơña kơ ană ƀôn sang, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơblang, laih hmư̆ kơ pô khua pơtô, pơyơr kơ ană ƀôn sang ta kiăng hiư̆m pă tơlơi đaŏ, laih thâo krăn kơ bruă ngă. Bơni ih lu, pô khua pơtô.